Oświeć mnie swoim Duchem Świętym. Udziel mi łaski mądrości i wiedzy, szczególnie podczas dzisiejszej lekcji historii. Niech nauczyciel okaże się miłosierny. Zwycięstwo i sławę narodowi naszemu, o jakiej wieki przeszłe nigdy nie słyszały. 70 tysięcy wojsk naprzeciw 100-tysięcznej armii, kara Mustafy. Nie było łatwo. Jeszcze przed świtem kara Mustafa rozkazał Ibrahimowi Paszy uderzyć na Austriaków. Książę lotaryński odpowiedział z całej posiadanej broni palnej i przeszedł do kontrnatarcia. Z wolna kierował się ku Wiedniowi. Wielki wezyr zrozumiał powagę sytuacji. Nie zważał już ani na niedogodne położenie prawego skrzydła dowodzonego przez Ibrahima Paszę, ani na dalsze blokowanie Wiednia, spod którego na gwałt wezwał piechotę.
Jazda turecka poniosła duże straty. Około godziny 5 po południu jazda zajęła swe stanowisko. Po prawej i lewej mej stronie hetmani Sieniarski i Jabłonowski, każdy dowodzący 16 chorągwiami husarii. Król nasz najjaśniejszy wysłał mnie na rozpoznanie terenu. Pochyliwszy kopię 200 skrzydlatych rycerzy, z pałem pędziło ku Janczarom. Pozostawiając po sobie kilkudziesięciu zabitych, wróciliśmy do swoich. Następująca nam biedy pogoń zatrzymana została salwą dragonów. Teraz mogło nastąpić uderzenie główne. Nasz pan umiłowany wśród huku bębnów i okrzyków wojska przejechał przed frontem. Wspiął konia i zrozumiałym dla nas gestem wskazał buławą purpurowy namiot wezyra z zetkniętą na nim chorągwią Mahometa. Wtedy 20 000 ciężkiej jazdy runęło naprzód. Stalowy klin husarii parł niepowstrzymanie z królem na czele. Tysiące Polaków, Austriaków, Sasów, Bawarczyków gnało w największym pędzie na namioty tureckie. Kara Mustafa zrozumiał, że przegrał. Na czele kilkunastu ludzi, bez szabli, porzuciwszy nawet turban, uciekł byle dalej od atakujących. Wstrzymałem pościg o zmierzchu nad ujściem Wiedenki do Dunaju. Szczery i otwarty książę lotaryński, pierwszy z nich okrzyk na cześć Jana III Sobieskiego. Witany owacjami, król nasz umiłowany przejechał wzdłuż całego pola bitwy, aż do polskiego obozu. I tak oto Bóg i Pan nasz na wieki błogosławiony dał zwycięstwo i sławę narodowi naszemu, jakiej wieki przeszłe nigdy nie słyszały. Bogu niech będą dzięki.